Mersi bann kamarad de lapres, parle, ekrit, pou zot prezans dan nou konferans de pres. Nou ena enn sertenn nomb size daktialite dan domenn ledikasion ki nou pou pran zordi. Dabor, mo pou koumans avek le rezilta HSC ki fek deor yer. An premie lie, mo teni a felisit tou bann etidian, bann lorea, bann ki finn pase, ki finn reisi zot lexame HSC. Donk, enn gran bravo, me nou ena enn panse osi pou bann zanfan ki pa'nn reisi zot lexame HSC. Kanmem, ena enn sertenn poursantaz, parski le to de reisit se 84 poursan, ena 16 poursan zanfan ki pa finn reisi. Alor, nou ena enn panse spesial a bann la, e sirtou nou pou dimann ki gouvernman bizin kone, bizin ena enn swivi de sa bann zanfan la, parski apre zot HSC, souvan zot perdi dan lanatir, nou pa kone ki ariv zot, ki zot devenir, e donk nou pa kapav nek selebre lorea. Se bon nou selebre bann lorea, se bon nou selebre bann zanfan ki finn bien reisi, me nou bizin get osi bann zanfan, sa 16 poursan zanfan ki pa finn reisi. Deza, nou sistem, li enn sistem lantonwar. Nou koumanse avek boukou zanfan anba, e apre, alafin, kan nou vinn dan HSC, enn ti nomb ki reisi, ki pase. La, nou ti pou demann osi a bann zanfan, a bann zelev ki finn gagn lorea, nou pou fer enn apel a zot, enn apel patriotik, pou ki apre zot letid, zot retourn dan zot pei. Zot met zot o servis di pei. Me nou konsian ki boukou bann zanfan pa rod retourn dan pei apre zot letid, apre kan zot fini aletranze, kan zot fini terminn zot letid, pou de rezon prinsipal, zot pa retourn dan pei. Dabor, lameritokrasi. E nou kone ek sa gouvernman la, sirtou depi sa gouvernman la inn instal li, ki manier lameritokrasi li pietine. Nou tou kone ki manier fode ou enn azan de MSM, swa ou paran enn azan di MSM, swa ou port le t-shirt e le kouler oranz, mem ou pena kalifikasion. Nou kone dernierman ki manier dan de trwa gran pos, fode nou met presion, lerla inn bizin ki zot demisione, me tousala, li pa ankouraz nou bann lorea a retourne. E deziemman, le marse limem isi, nou pa'nn devlop depi le nouvo gouvernman inn vini, pena enn nouvo pilie ekonomik ki nou finn devlope, ki ankouraz bann zenn retourne, ki montre zot bann perspektiv danplwa e bann anplwa reminerater. E se sa ki enn zenn ki'nn al etidie, enn lorea ki'nn al etidie, li atann de so pei. Alor nou, o nivo de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, nou pran langazman pou retablir lameritokrasi. E se sa ki nou pe fer apel a bann lorea pou ki zot retourne. Le prosin gouvernman Parti Travayis, MMM, PMSD, pou asire ki lameritokrasi prime partou e ki bann zenn ki merite, ki kalifie, zot gagn seki bizin gagne dapre zot merit. E nou osi konsian ki nou lekonomi bizin elarzi, ena plizier nouvo pol de devlopman ki bizin kree ou bann ki exis zis sir papie, bizin devlop li davantaz. Isi nou ena an tet AI, blue economy, lindistri farmasetikal, e lezot sekter davenir ki le prosin gouvernman Parti Travayis, MMM, PMSD pou asire ki nou devlop sa bann sekter la pou ki nou kapav kre bann oportinite pou bann zenn, pou bann lorea, pou bann ki finn al etidie deor e pou ki zot atire pou retourn dan nou pei. Kifer nou dir tousala, nou pe fer enn apel, parski nou bizin arete avek sa brain drain ki ena. Nou bizin evite ki ena enn brain drain. Parski la, noumem nou pa kone. E la nou poz enn kestion, ti a bon gouvernman, le minister de Ledikasion, dir nou, pandan le sink dernie bann ane, vinn dir nou komie, ouswa depi ki zot o pouvwar, komie lorea finn retourne apre zot letid o pei. Mo sir pena boukou. E rezon la, kouma mo dir, se sa mank de meritokrasi, pena bann sekter davenir kot bann zenn kapav gagn zot anplwayabilite. Alor nou, nou pou retablir, nou pou fer nou sosiete vinn enn sosiete pli meritokratik e pli zis, pou ki bann zenn ankouraze vinn donn koudme a zot pei apre zot letid. Deziem pwin ki mo pran, se kreol morisien. Se nou lalang nasional, se nou fierte, e se lalang ki inir lapopilasion morisienn. O depar, nou bizin rekonet sa. Nou bizin met enn gran lanfaz ki se lalang nasional, ki tou dimoun koze, ki inir lapopilasion morisienn e ki fer nou fier, ki fer nou fierte. E nou kontan ki le to de reisit dan sa langaz kreol morisien la, pou senior, pou SC 2023, li finn a 96,28%. Ki extraordiner, ki tre onorab, tre, tre, tre onorab, e ki fer nou vremem fier ankor enn fwa de nou langaz. E la, mo tenir a salie nou bann lorea, kan finn dimann zot zot reaksion lor kreol morisien. Mo pou sit kelkezin ou kelkezinn de bann reaksion dan Le Mauricien de jeudi, ki bien, bien ankourazan vizavi sa lalang kreol morisien. Par exanp, Kumar Boodram de RCPL, li dir, "Oui, il est important de reconnaître la valeur du créole mauricien." Enn zenn ki pe koz ar ou la, 19 an. Enn lot zenn, Siratan, 19 an, RCPL, "Mettre le créole mauricien sur le pied d'égalité que les autres sujets." Met li lor mem pie degalite. Ou gagn lot zenn, Moadjar, RCPL, 19 ans, "L'apprentissage du créole mauricien, un plus pour promouvoir notre langue maternelle." Si sa nou pa konpran ki bann zenn la pe dir nou, be nou pa konpran ki nou pou bizin fer pou ki le gouvernman e le minister, taler nou a devlope, konpran. Enn lot zenn, Ramsaroop de QEC. Le créole mauricien en HSC, plus il y a d'options, mieux c'est. Pli ou ena opsion, pli li bon pou nou sistem. Enn lot zenn fi ankor, Apadou de QEC. Le créole mauricien est notre langue maternelle. Ou realize kan se for li for, kan enn zenn fi vinn dir ou sa, e si la osi nou pa konpran, Ou gagn Tarsou, 19 an, enn zenn demwazel de GMD Atia. Une bonne initiative que le créole mauricien puisse être proposé en HSC. E mo sit de dernie zenn, Anas Mohamed Bachan de RCC, 19 ans, en faveur du créole mauricien au HSC. E enn dernie mo site, Sobnak du RCC, le créole mauricien est une langue magnifique. Ekout sa, le créole mauricien est une langue magnifique. Bann zenn lorea, reaksion ki zot donn nou lor lalang kreol morisien. Me isi, ki nou trouve? Ki nou trouve kan nou fini dir tousala? Tou pretex bon pou sa gouvernman la, pou li pa introdwir li an HSC. Tou pretex bon. E la, le dernie pretex ki zot finn gagne, swadizan, pena sifizaman literatir, e swadizan pena ansegnan sifizaman pou ansegn kreol morisien. Tou sa, se bann fos pretex. Seki vre, seki finn ena enn mank de volonte politik e enn mank de planifikasion. Sa se laverite kriel. Finn ena enn mank de volonte politik e ena enn mank de planifikasion. E kouma nou abitie dir, gouverne se prevwar. Kan ou gouverne, ou bizin kapav prevwar. Kreol morisien finn introdwir depi 2021, si mo pa, 2012, pou permet zanfan an 2023, pou lapremier fwa, konpoz sa size la. E kot, kouma mo finn dir, finn ena enn to reisit de 96,28%. Tou sa letan la, pran 2012 vinn 2023, me ou ti bizin kone an amon ki kan sa zanfan la fini so senior, si li pas kreol morisien, si li dimann ou li pou fer sa an HSC, ou bizin kapav ofer li sa kom matier. Ou donk pa finn prepar nanye. E zordi pe vinn tir bann pretex parski zot pena volonte, zot pa anvi ki sa size la fer o nivo HSC, parey kouma zot pa anvi kreol morisien o nivo di parlman. Deza tou kalite pretex servi. Alor la, nou dimann fortman ki omwin sa lane la, pou bann zanfan ki'nn fer SI kreol morisien lane dernier, introdwir li o nivo sibsidier, as a subsidiary subject, ki bann zanfan la kapav pran li sa lane la. E answit, lane prosenn, fer de sort ki zanfan la kapav pran li swa kom size prinsipal, swa kom sibsidier, seki zanfan la deside pou fer. Nou reklam fortman e avek fors ki bizin kapav ki bann zanfan pran sa size la o nivo sibsidier, dimwin sa lane la. E lane prosenn, o nivo prinsipal ou sibsidier, seki zanfan la swazir, bizin kapav donn li so lopsion. Donn zanfan lopsion seki li anvi fer. Trwaziem pwin ki mo pran, se sa deba, diskision lor 5 kredi, 4 kredi. Pe fer krim vremem ek nou bann zanfan. Mo krwar lemo pa tro for. Pe fer krim ek bann zanfan, e sirtou bann zanfan ki pa finn gagn 5 kredi. Enn veritab krim. Nou ankor rapel la, nou komision, komision MMM, lane dernier, dan enn konferans de pres, a parey epok, sete le 24 fevriye 2023. Apre ki rezilta senior ti deor, lane dernier, nou ti dir, sa lepok la, ekout sa sif la, lane dernier, ti ena 8033 zanfan ki pa ti gagn 5 kredi. Ou realize, 8033 zanfan pa ti gagn 5 kredi. E parmi sa 8033 la, ti ena 1534 zanfan ki ti gagn 4 kredi. E lane dernier, nou ti dimann ki pran sa bann zanfan, omwin seki finn gagn 4 kredi la, an grad 12. Savedir an Lower Six. E nou ti dir, les zot fer swa zot full HSC, swa de A level, lekol e paran asiz ansam, deside. Si zot trouve zanfan la ena kapasite fer enn full HSC, li fer. Si paran e lekol trouve ki non, li bizin fer de A level, donn li loportinite. Minister, le gouvernman, inn fer teti, pa'nn bouze d'enn iota lane dernier. Finn res an plas, e zordi nou pa kone ki finn ariv sa bann zanfan la. 8033 an zeneral, e sa 1534. Sa lane la, parey, nou ena 7842 zanfan ki pa finn gagn 5 kredi. Ekout sif la, 7842. E parmi, ena 1258, 1258, ki finn gagn 4 kredi. E ou realize, zordi, ou ena enn zanfan ki ti gagn 4 kredi, inn vinn lorea dan Kolez Kits. Alor, enn zanfan ki gagn 4 kredi, pa vedir li enn zanfan bet. Alor, nou reiter nou demann a la minis de Ledikasion, o gouvernman, aret fer teti. Nou reiter nou demann, parey kouma lane dernier, les sa bann zanfan, dimwin bann zanfan ki'nn gagn 4 kredi, rant dan Lower Six, e ansam paran e lekol, letablisman deside, swa zot fer enn full HSC, swa zot fer de A level, les lekol ek paran deside. E anmemtan, nou dimann ki bizin swiv sa bann lezot zanfan ki pou ena 6000 zanfan ki pa finn gagn 4 kredi, zot anba 4 kredi, me bizin kone ki sa bann zanfan la pe fer, pa kapav les zot dan lanatir koumsa, parski se bann zenn talan, bann zenn potansiel pou nou pei, e sirtou enn pei ki pe gagn enn popilasion vieyisan, nou pa kapav les nou bann zenn dan lanatir san ki nou kone ki pe fer avek zot. Katriem pwin ki mo pran, se le Bright Up Programme. Le nouvo Bright Up Programme ki group minister finn introdwir. Li kler ki le Bright Up Programme, se enn maskarad pou kasiet zot fayit lor Extended Programme. Nou ti premie parti politik pou tir sonet dalarm lor Extended Programme. Avan ki ninport kisannla ti koumans koz li, kan nou ti gagn le rapor de la Banque Mondiale, nou ti ena li an premie. E nou ti fini tir sonet dalarm. E malerezman, nou gagn rezon ki sistem la finn enn fayit e nou kone ki nomb zanfan zordi lor pave. Alor la, pou makiy sa, pe fer enn Bright Up Programme. Nou, lakestion ki nou poz nou, Eski nou bizin atann 9 an skolarite zanfan? Savedir li koumanse depi grad 1 pou vinn grad 9. Lerla, apre ki nou pou al fer Bright Up, ouswa eski pa ti bizin enn mekanism dan sistem la kot ou detekte zanfan la depi boner? Ki so bann febles? E anmemtan, lerla ou ankadre sa zanfan la, ou akonpagn li toutolong pou ki sa zanfan la, li pa eswe dan lesistem ki nou ena zordi. Donk, pou nou, se sa ki ti bizin fer. Savedir, at an early stage, ou pa atann, koumdir koze, kanser la fini fann antie lekor. Ou detekte kanser la boner. Lerla ou donn remed ki bizin, e lerla ou sir li pou geri. Me sa gouvernman la, se koumdir koze, touzour li travay inpe, kouma apel sa? Enn term kreol? Trial and error, travay goulmal, travay apepre, pena enn holistic approach, pena enn vi dansam de nou sistem ledikasion, koumdir koze pe bat bate, pismil, enn ti bout isi, enn ti bout laba, enn ti bout laba, me se pa koumsa ki nou pou get sistem ledikasion. Sinkiem pwin ki mo pran, se mank dansegnan. Alor la, nou koumans gagn bann eko ki dan sertin matier, ena mank dansegnan. Alor la, nou donn enn warning sever a gouvernman, Minister Ledikasion, a la minis de Ledikasion, fode pa ki problem la vinn parey kouma lane dernier. Nou kone ki manier lane dernier, ti ena enn mank egi de bann ansegnan de diferan matier dan bann kolez. E sa, li inpakte lor bann zanfan. E sirtou bann zanfan pov ki pena lemwayin al pran leson partikilie, ki zot paran pou zwenn de bout pa pe kapav, pe travay gramatin pou manz tanto. Se sa bann zanfan la ki penalize kan ou ena enn mank ansegnan. Parski bann ki ena larzan, zot pou kapav al ratrape zot. C'est le devoir du ministère de planifier, encore une fois, ce manque planning, manque de planification. Parski ou bizin kone ki ou pe fer. E la, kan nou pe koz mank dansegnan, nou pou dimann ki donn priyorite kan zot pe rekrite. Sa bann supply teacher la. Enn dimoun pa kapav res supply teacher pandan 10 an, pandan 15 an. Si li bon pou fer supply teacher, me li bizin kapav bon pou vinn profeser permanan. Kot lalozik ki li supply teacher 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, me kan li sazi vinn permanan, li pa bon? E la, nou gagn sertin ransegnman ki dan bann interview ki fer ek bann supply teacher, kot le dignite de sa bann ansegnan la pa respekte, poz bann kestion bet. Alor nou dimann ki arete, respekte dignite de bann supply teacher, fer bann interview de fason profesionel e pa abes dignite imenn de bann supply teacher. E kan nou pe koz mank dansegnan, nou osi adres a gouvernman ki rezoud sa problem dan Agalega. Li paret ki ena enn mank dansegnan dan Agalega. Bizin le pli vit posib regle sa problem de mank dansegnan dan Agalega. Zot lwin avek nou, zot merit okontrer boukou plis fasilite ki nou. Alor, nou bizin get nou repiblik dan so globalite. Nou pa kapav get zis Moris. Nou bizin get tou nou repiblik. Alor, se sa ki le gouvernman bizin konpran e laminis bizin konpran, ki li pa minis de zis Lil Moris, de larepiblik. Siziem pwin ki mo pran, se kalandriye skoler. Bon, sirtou apre sa bann move tan, finn ena enn deba, finn ena enn sertenn diskision ant bann stakeholders. Eski bizin sanz kalandriye skoler, pa bizin sanz kalandriye skoler? Bon, nou kone tan ki lexamen senior HSC, tan ki nou ankor amare avek Cambridge, be nou kone ki lexamen Cambridge fer apartir septam, oktob, novam. E nou kone ki Cambridge, paralelman, li fer mem lexamen dan diferan pei. Alor, kestion ki nou poz nou, eski gouvernman finn negosie Cambridge pou sey gete si li kapav repous bann papie pou Moris? Parski avan nou koz kalandriye, nou bizin get lexamen. Eski finn ena enn diskision? Si finn ena, donn nou rezilta de zot diskision. Me mo preske sir pa'nn ena okenn diskision avek Cambridge. Donk, si pa finn ena diskision, ti bizin antam enn diskision avek Cambridge pou gete si kapav ena papie pou Moris e si kapav fer li inpe pli tar, lerla, apartir de la, nou kapav asize diskit kalandriye skoler. Eski, me nou, pou nou, le problem res antie. Se le sistem dan so globalite ki nou bizin revwar. Nou finn amare avek Cambridge depi lepok, depi lindepandans vini mem. Eski finn ena enn thinking de reget sistem, de reget enn lot examining body ki kapav conduct bann lexamen e ki rekoni internasionalman, tel kom, par exanp, bann IB, International Baccalaureate? Eski finn ena enn refleksion dan sa direksion la? Mwa, mo krwar non. Alor, donk, kan nou pe koz sanzman kalandriye skoler, nou bizin ena enn refleksion lor nou sistem an zeneral, e lerla nou get kalandriye. Donk, li kler ki nou kalandriye pou res kouma li ete la. Pandan enn bout letan, tan ki sa gouvernman la, dimwin la, li pa pou fer okenn refleksion profon lor sistem ledikasion. Me ki nou dimande, donk si kalandriye la res parey, nou dimann ki online teaching, ki dan lepok Covid ti pe bat bate, me bizin profesionaliz li, bizin donn bann profeser formasion neseser, bizin donn profeser e zelev bann zouti pedagozik neseser, bizin ankadre bann zanfan pov ki pena le mwayin, donn zot bann zouti, parski fode pa ki ena enn inegalite dan online teaching. Sa li inportan. Fode pa ki ena okenn inegalite. Alor, an atandan ki nou ena enn diskision profon lor sistem, lor kalandriye, nou kalandriye pou res kouma li ete, nou pou gagn inondasion avek sanzman klimatik, nou pou gagn siklonn, nou pou gagn inondasion, zanfan pou absan lekol, seki bizin fer, bizin davantaz profesionaliz le online teaching, bann program a la televizion, fer li kouma bizin e donn zouti ki bizin a bann ansegnan e bann zelev. Dernie pwin ki mo pran, se manuel skoler. Vremem revoltan. Pena planifikasion, ankor enn fwa. Le mo kle zordi, dernie konferans de pres, mo krwar nou ti fer se dialog, nou ti dir le mo kle, pena dialog, e vremem, sa li reste ant minister ek so bann stakeholders, ant minister sindika, minister rekter, minister paran, pena dialog. Mo krwar enn minis ki pa kontan dialoge. E zordi, seki mo pou dir, se mank de planifikasion a tou le nivo. Ou realize, nou'nn ariv mwa fevriye. Bann zanfan grad 1 a grad 9, nou kone gagn maniel skoler gratwi. Ziska ler, materyel skoler dan bann lekol pa ankor gagne. Mo pe vinn konferans de pres, kikenn avoy mwa, dir mwa SSS Bel Air, sakenn pe avoye, la mo sir si nou gete, bann ki pe swiv, sakenn pou dir nou dan lekol kot zot zanfan ete, pa ankor gagn maniel skoler. Ou ena enn kote, zanfan pe bizin absan lekol lakoz bann fakter natirel, inondasion, siklonn, be sa kout la ou ena lot fakter imin, parski mank planifikasion, pa'nn konn planifie. Bann zanfan pena liv, pena materyel skoler. E se koumsa ki ou pou ankouraz zanfan aprann? E nou finn fini ariv lemwa fevriye. Mintnan pou bann zanfan grad 10 a monte. La nou kone bann zanfan bizin aste materyel skoler. E la, dapre tou nou ransegnman, nou tou kone ki manier kou lavi finn flanbe dan Moris. Nou tou kone ki al sipermarse, ki al lafarmasi, ki al dan filling pou pran lesans, e aster ki al dan bibliotek, ki al dan bann libreri pou aste maniel skoler. Aparaman bann pri exorbitan e lor la pena iniformite ant bann libreri. Mem liv pe vann diferan pri dan diferan libreri. Alor, kestion ki nou poz nou, me ki mekanism de kontrol ena lor pri de bann liv dan bann diferan libreri? Eski ena enn kontrol? Non, zero kontrol. E mwa, mo panse ti bizin enn kontrol, ti bizin enn iniformite. Olie gaspiy par miliar de roupi dan bann kiksoz ki pa bizin, se la kot bizin get kiksoz. Zanfan so lavenir. Ti bizin sibvansionn sa bann liv la pou bes zot pri. Ti bizin kapav fer li. Pou ki bann zanfan gagn liv lor enn pri affordable. Parski ou pa kapav, si zouti la mem zanfan pena. Enn paran mizer, li pa pe kapav manz a so fin. Me pou dir li al aste liv pou so zanfan, me kot li pou gagn kas? E se la kot gouvernman ti bizin reelman met larzan. Parski ou pe koz lavenir bann zanfan, bann zenn de nou pei. Vwala bann pwin ki nou ti ena pou souleve. Si Ariane oule azout kiksoz. Ok. Donk, any question? Evidaman, evidaman, kan nou koz meritokrasi, nou koz lor tou nivo. E touzour nou dir, lexanp vinn d'an-o. Se touzour koumsa ki kiksoz la pou fonksione. Si depi lao mem, lexanp la vini, be, li pou stumble down. Me si lao mem pa donn lexanp, lao mem montre ki, koumadir, li pe protez so montagn. Me kot meritokrasi pou vini? Exakteman. E kouma dir, se la, lexanp pa manke. Me kan nou tou kone ki manier. Mo pa le sit okenn non, ki manier ena dimoun inn bizin demisione depi tel job, e job reminere par milie, ki dimann bann gran kalifikasion. Mo pa le sit bann non, me nou tou kone. E se bann job ki ti kapav donn bann vre profesionel. Enn deba pou dir ki fale bien konsey zanfan, ena sifizaman debouse pou bann dimoun ki kapav gagn trou dan HSC. Ki ou panse lor la? Get sa, Jean-Marc, kan enn zenn pe pran li dan HSC, li fer li ek enn konbinezon size sa. Li pa fer zis kreol morisien an izolasion. Li pou pran trwa main, so sub. Alor, zanfan la, lerla li pou get so career path, kan li fini pas so lexame HSC. Sa deba ki swadizan kreol morisien pa amenn nilpar, se inpe, mwa, mo trouv li anti lang nasional, mo trouv li ena bann prezize lor la. Mwa osi, mo trouv li irrelevant, parski kan zanfan la, li fini fer so letid, be, li pou swazir ki li pou al fer, hein. Li enn parmi bann size. Li pa li sel size ki li pe fer. Parski zordi nou realize, sa, si enn zanfan finn pran, nou kone bizin 5 kredit ek sa gouvernman la pou fer HSC. Me si zanfan la inn pran sa e li ena enn lintere pou fer sa, pou gagn li kom enn size parmi dan so bann size ki li pou fer dan HSC. Me si ou pa pe donn li lopsion, savedir ou pe obliz li al fer enn size, e ki nou abitie dir zanfan nou? Fer seki ou kontan fer. Se sa filozofi ki bizin adopte. Mem evantielman, kan al tersier, fer seki ou kontan fer, pa les ou gagn presion, pa les ou gagn inflianse. Me si zanfan la, li kontan fer kreol morisien, ou pa pe donn li lopsion. Ki ou pe fer? Ou pe fer li fer enn zafer ki li pa kontan. Li pou bizin al pran next pou li vinn fer li dan HSC. Career counseling ki marse dan tou lepei la, dan Moris. Me career counseling inn fini dan Moris, malerezman, nepli ena. Zordi career counseling. Zordi tou inn vinn biznes. Ou pou tou career fair. Tou biznes zordi. Lontan, ti ena enn career counseling, dan bann lekol mem, ti ena bann career, nou ti ena career guidance. Me zordi tou biznes. Kouma rezilta deor, tann lafwar, parey kouma lafwar, tou lafwar fer la, ena lafwar career fair. Alor. E samem ki nou dir la, Jean-Marc, bizin ena enn refleksion, enn profon diskision, parski la nou pe koz, parski Moris ki'nn arive, nou'nn atase avek, kouma koze, avek Cambridge. Depi lindepandans vini, nou pe vini avek Cambridge. La, li pou dimann enn shift. E sa shift la, pa kapav fer alalezer, bizin enn diskision profon, lerla mem ki kalandriye tou rant an ze. Kouma to dir, dan tou bann lekol prive, boukou lekol prive ena IB. Me zot kalandriye diferan, zot aziste li diferaman, zot sistem online teaching inn fini vinn parfe. Me tousala, li dimann enn refleksion, akoz sa nou zet zordi lide ki bizin enn diskision. E nou, nou pe gagn enn diskision a nou nivo. Eski nou koz koumsa, eski prosenn alians Travayis, PDR, MMM, PMSD, pou revwar sa 5 kredit la, si zot pa pou Parski nou kone, nou ena kat, nou ena 3 an kan mem zelev la pou propoze, e zot finn gagn 4 kredit, pou zot pa nou monte, eski zot, si zot pou pran pouvwar, zot pou revwar sa? E pa bliye ki Parti Travayis, se Parti Travayis ki ti introdwir 4 kredit. Pa bliye. Donk, enn moman ti 3. Donk, nou pa trouv gran difikilte, si ou konpran deza pozision MMM, seki nou pe dir, ki les sa bann zanfan 4 kredit la fer, e Parti Travayis limem, ki, kan nou koz demokratiz ledikasion, limem ti introdwir, alor nou pena difikilte pou nou akord nou violon. Mank de profeser, me ena osi dan sertin lekol prive kot ena bann profeser ki pe et lisansie parski zot pena ase nomb de teaching hours dapre la PSEA. Donk, sa bann profeser la, inn bizin fer kanmem le PGCE, donk, nou bizin revwar lobligasion de la PGCE. Sa, se enn lot blunder de la PSEA. Mo revolte kan mo get seki PSEA fer. Ou realize pou enn profeser, de problem poze la. Dabor, pe lisansie zot, parski pena nomb zelev, e se pa fot profeser la, sa. Zordi, se pa fot profeser la, si pena nomb zelev. Parski ou finn koumans enn sistem NCE, zanfan la, kouma li'nn pase dan so lekol kot li ete, si li'nn pas bien, li kit lekol la, donk li pe al dan enn lot lekol, school population, evidaman, bese. Ou pe tir lelit dan sa lekol la, ou pe dir lakrem dan sa lekol la, lekol la form li, fer li pase, li ale. Se par nou sistem, par sistem ki finn fer, ki zordi boukou lekol prive pe retrouv li avek mwins zelev. E dezieman, mo aprann ki la, par exanp, dan mwa desam, ou trouv sa desan, ou enn profeser travay zanvie, li vinn ziska novam, an desam pa donn li lapey. Me kisisa sa? Me ou kapav gaspiy par miliar pou pey enn profeser rekonet so dignite. Li ki pe form zenes de lavenir, li ki pe form bann future leaders, ou tret li de sa fason la, an desam pa pou donn li lapey, e la, lisansie kouma pena nomb zelev, me sa revolte nou sa, vremem revolte nou. E sa, si sindika amenn so batay, li enn batay sindika, nou pou donn tou nou koudme a sindika, ki li UPSI, ki li SPSTU, ninport bann sindika dan lansegnman, nou pou donn tou nou sipor, tou nou koudme pou ki arete avek sa zafer la. Wi, non, zot pran li prive. Dan lekol pa donn sa posibilite la. Samem ki nou dir, nou, si enn zanfan ena kat kredi, me bizin kapav les li, paran, rekter, asize, diskite, zanfan la, si li anvi fer so D level, les li fer so D level. Parey kouma lontan, senior. Lekol asize, enn zanfan, swa to fer li fer set size, swa lontan to permet li fer sink size. Lekol ti pe deside, swadizan pou pa afekte so rezilta, poursantaz, et cetera. Me paran e zelev ti pe asize, ti pe diskite. Alor, se sa ki nou, nou pe dir. Parski zordi, get sa, pou gagn, anfin, apar Moris, hein, apar Moris, Liniversite Moris ki dimann touzour so trwa A level. Me zordi, pou gagn liniversite deor avek D level. Open University. Open University, mem a Moris, Open University, e dot liniversite, apar Liniversite Moris, boukou liniversite, mem dan Moris e aletranze, ki requirement sa, se two A level. Alor, nou pa kapav blok personn zordi. Pa gagn drwa, nou pa gagn drwa blok personn, enn zanfan. Les li, zanfan la. Ou ena bann slow learners, li pou catch up. Nou pran sa zanfan ki sa mem zordi. Li enn lorea, ou ti pe blok li. De ki drwa nou, nou gagn drwa blok enn zanfan? Good. Thank you.